Vawlei cungah a sung bak i ka chiahmi cu zeidah a si tiah cun nu si i pa lungthin ngeih a thli te nu rak si peng. Thla fate mi naw mingma naw tiah tadin puhtu ngeih. Sinain lungthin nih le pa bawng bi hruk bawl le bawl beng ve aw le an le pa bantuk i si duh lenglei i pa sinak thinlung ngeih i chunglei i nu rak si hi a har bak lai dah tiah ka ruah. Cun a poi ngaingai fawn. Cu bantukin pa rak si i nu si rak duh tuk i ngeu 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 tiah i holter makeup i thu len zongah mah ning zeiti zongah mah ning ṭang le pum le hmai cu thlen khawh ṭung nain ban fiang le ke ngal hrawnghrang kha cu exercise pe awk zong ṭha ti lo. Cunak i a poi deuhmi cu Khrihfa ka si ve ti i fa sinak co lo hi a poi taktakmi si. Bawipa nih fate biakinn ah kal ve. Ka kut lawng in ka kai lai maw ti i kut zo dawn i ṭuanvo tlamtling ngai i thawhlawm pek ve, thla cam ve, hla remh ve, tam deuh an nolh i ai puan. Hlanung deuh timi nun zong i sak khawh ve lo, nun i a sa kho lomi hi mi zeidah kan si cun fa sinak a rak tep deuh lomi nih hin hlanung deuh an sak ah hin tiah ti si. Hla fung khat sak ve ṭung i makha hla kha mah ta si lo. Sermon chim ve lengmang i makha sermon kha mah ta si lo. Bible ngeih ve i mah kong i tel bal lo. Jesuh min i thla cam lengmang i Jesuh zong nih hngalh lo. Pathian kha ka pa ti ve lengmang i voikhat zong ka fa tiah Pathian nih ti bal lomi si hi a fak taktak. Cucaah cun Khrihfa timi chungin a um cang hnu hnu ahcun fa sinak co lawlaw hi a ṭha lo maw? Cucaah tuzan ah hin Pathian fa, Jehovah fa, rocotu fa si na duh a si siahcun nangmah le nangmah kha i zoh hlah. Na hmul na sam, na chuahkehnak, na thiam le thiam lo kha i zoh hlah. Fa sinak na duh phat ahcun ra law fa na si khawh nakhnga amah Pathian nih ṭuanvo a lak ko lai ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Cucu Esau le Jakob an i dannak a si. Jakob cu fa sinak kha chuahkehnak in a ngei i fa upa sinak nih a co dingmi ro a tlinh khawh nakhnga ding caah amah thazaang bak khan ramlak ah va kal i amah tein sa va kawl i amah tein a chum a chuan ciammam i kha khan cun a nu nih a pa tu hmangin a chumhpiak caah kha khan cun a fa nih khan fa upa sinak ro vialte kha a rak co khan dih cang. Nihin ah aho hi dah hrinṭhannak co ah a tlai tiah cun mifel hi an hrinṭhan a tlai ngaingai. Chuahka te zu ding bal lo, mi he ai si bal lomi, chairman hna ṭuan pahmi, biakinn saknak i lo ah hna rak pe pahmi a fel bakmi cu Jesuh nih a lak in an khamh tiah ti law a lak kha a tabaw paoh ti lo. Zeiruang dah a lak kha tabaw paoh lo ti cun amah ah khan a lak a hau lo khan ai ruah. Keimah nih ka tuah khawh tiah ai ruah tikah amah nih fa sinak a co khawh nakhnga ding caah dinfelnak khan a kawl lengmang a kawl lengmang i tlai lakin a kawl i sinain amah ai hngalmi cu aw kei cu fa sinak ka tlak lo nain mi bawmh ka hau mi ṭanpi ka hau tiah a fiangmi nih cun kan sual bu piin fa sinak kan co ciammam i fa kan si hnu tu ah kan chung ummi thlarau nih khan fa nun kha duhsah tein a kan ngeihter i cuticun kar kan hlan bia tu a si. Pathian fa na si khawh nakhnga ding caah nangmah thiamnak in maw ramlak ah sa kawl in sa va kap lai ci na tlai tuk lai. Nangmah tein chumhchuan nai timh i pa lungton nai timh ahcun a caan nih an zo lai lo. Cucaah Pa Jehovah Pathian fa na si khawh nakhnga ding caah ka pa nang cu Jehovah Jireh na si caah na fa ka si khawh nakhnga ding caah ka herhmi na lungtlinternak zong hi nangmah ṭhiamṭhiam kan rinh. Na fa si ka duh ṭung, ka sinak nih a phan ṭung lo, ka sinak na tlinh lomi vialte ca a herhmi zong kha nangmah kan rinh tiah ti law, na sining pin Pathian sinah kal law, amah nih ṭuanvo an lak lai i Jehovah Jireh a sinak hi na nun ah ai phuang ko lai ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si.